Pakon jameun ureuëng geutanyoe teuga? Ka lheueh agoe tabaca dalam seujarah, kiban watée troh ureuëng luwa keunoe jak invasi Aceh jameun kiban. Mampu? Han mampu. Kiban Beulanda teueng bayeung inoe di Aceh, hék hana aman, pakon? Beusatu ureuëng Aceh, pakon? Singa gab-gab that masa nyan, hana geupeucép lé ureuëng geutanyoe. Maka jeuet geupimpin ureuëng ramé geulawan invasi luar. Maka lam seujarah takalon padum droe Beulanda nyang harôh maté di Aceh. Na maté gara-gara sakét dan na maté keunong parang, keunong beudé. Peuet droe dalam seujarah. Dan diakui oleh awaknyan, kong agama tanyoe. Nyan bak awai teupeue jak ipike gampang-gampangan troh keunoe, teunyata troh keunoe hék hana mudah ditaklukkan ureuëng peutheun bansa dan peutheun agama inoe dalam. Generasi geutanyoe keubanyakan generasi nyang hana muphom agama, gadôh abéh watée hana meupucap. Malée teuh diseubut Seurambi Meukah meunyoe lagée nyoe generasi. Nyang ukeue nyoe peumimpin bansa generasi geutanyoe nyang akan meulanjutkan estafet geutanyoe tuha. Meunyoe lagée nyoe tata kelola keuhidupan nyang teungoh dipraktekkan lé aneuëk muda geutanyoe nyoe hana treb lé reuloh. Neungieng watée malam beuteurabot, rata warong kupi gob peunoh. Éh poh 2, nyan pane ék beudôh saboh, si hana ceurita ju nyan. Kiban ka generasi. Nyang tinggai dayah dan nyang tinggai luwa dayah nyang na dalam peundidikan dit, justru peungangguran seumaken ramé. Pakiban cara nyoe pulang pike keu geutanyoe bak tapakat beujroh-jroh bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Tameu'en gasa iplueng. Hancur-hancuran Teungku sekalian, maka sebagaimana Rasul jameun berhasil membangun Islam sebagai agama yang besar, tanyoe uroe nyoe ka rhoh lam Islam. Beuberhasil tabangun generasi, hana payah lé tapeutamong Islam cit ka lam Islam. Beuberhasil tabangun generasi dari rumoh droe teuh maséng-maséng untuk menjadi generasi yang siap mengemban amanah lheueh geutanyoe woe bak Allah Subhanahu wa Taala teuma. Bék watée trok bak jaroe jih justru seumaken reuloh, seumaken reuloh, dan seumaken reuloh. Maka dalam hal nyoe payah meusaboh. Payah meusaboh lagée persatuan awai. Nyang rayeuk tapeurayeuk laju, mangat ék geupeusaboh geutanyoe. Bék nyang rayeuk tapeucép, ireuloh lé gob geutanyoe. Insya Allah dengan kesadaran masing-masing dari kepala keluarga masing-masing akan jroh geutanyoe. Bék tapeugah eunteuk watée ka brok gampông ka salah teungku imum, watée ka ipeubuet seupupu ka salah geuchik. Gobnyan na tanggong jaweueb? Na, hana dawa cit na tanggong jaweueb, tapi tanggong jaweueb phon bak droe teuh yah. Kiban wal hikmati, bil hikmati wal mau'izatil hasanah rumoh tangga geutanyoe kiban terhadap aneuëk teuh, terhadap keluarga teuh. Bék seumaken uroe nyang na carông jipuwoe malée u rumoh. Maka teungku sekalian, sebagai kesimpulan, mari tanyoe jaga agama nyang raya nyoe, agama nyang sangat mulia nyoe, nyang ka lheueh neukeumbangkan hingga trok bak geutanyoe. Sebagaimana ureuëng awai ka jeuet keu sarana untuk mencapai hasanah dunia wal akhirah. Watée troh bak geutanyoe uroe nyoe, beujeuet cit agama nyoe sebagai sarana untuk mencapai hasanah dunia dan akhirat. Tentu saja dengan tanggong jaweueb-tanggong jaweueb geutanyoe. baik kepada pribadi tanyoe sendiri, juga kepada keluarga dan lingkungan tanyoe maséng-maséng. Bék na adak jeuet segala hal yang negatif, perbuatan yang negatif muncul dalam keluarga geutanyoe, muncul lam gampông tanyoe, dan secara umum muncul lam nanggroe geutanyoe nyang mulia nyoe.